Үзенең сикһеҙ рәхимлеге менән Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә үҙ ҡолдарын ризыҡландырыр өсөн күп ниғмәттәргә күмә. Файдалы үҫемлектәре менән туйындыра, шуларҙан табыш алырға өйрәтә. Гүзәл еребеҙҙә нимә генә үҫмәй, иген культуралары, йәшелсә емештең иҫәбе һаны юҡ. Йәйесендә өлгөрөр өсөн ямғырҙар менән тымлана. Үҙебеҙ дә ҡоро көндәрҙә мул итеп һыу һибергә тырышабыҙ. Файдалы хеҙмәткә көс далан биреүсе лә Раббыбыҙ. Тупраҡтың көсөн алып, ҡояштың нурында наҙланып үткән баймандан ауыҙ итеп туҡланған һәр береһе организм өсөн күп файдалы матдәләр, витаминдар ала. Баҫыуҙан, баҡсанан, емеш ағастарҙан уңыш йыйыу мөмкинлеге лә Аллаһ Тәғәләнең сикһеҙ шәфҡәтенән. Һәм беҙҙе лә ул йомарт булырға саҡыра. Бөгөн һүҙебеҙ ғөшөр садаҡа тураһында. Алхамдулиллахи Раббил аламин, вассалату вассаламу аля саййидина ва хабибина Мухаммад. Ассаламу алейкум, хөрмәтле, ҡәҙерле имандаштар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нимә ул ғөшөр садақаһы? Ғөшөр тигән һүҙ, ягъни ғәрәп теленә тура мәғәнәһендә тәржемә иткәндә инде, ашара, 10 тигән шулай, 10дан 1 өлөшө тигән мәғәнәлә килә инде. Беҙҙең күркәм ислам динебеҙҙә был аңлата һалым түләү. Ниндәйҙер русса әйткәндә инде налог. Тапҡан, йыйған ашлыҡтарҙың 10дан 1 өлөшөн садаҡа итеп, ғөшөр итеп бирелергә тейеш ул. Кемдәр бирергә тейеш? Ниндәйҙер бер байҙар ғанамы? Юҡ, бөтөн төрлө кешеләр. Мәҫәлән, үҙеңдең баҡсаңда нимә үҫтерәһең? Нимә үҫтерҙең? Һин ярлымы ул, фәҡирме? Кем генә булға ҡарамаҫтан үҫтерҙең икән, шунан ғөшөр садаҡа ул бирелергә тейеш инде. Быға Аллаһ Тәғәләнең әмере бар. Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә Ҡур'ан Кәримдә беҙҙәргә әйтә: Аъуҙу биллаһи минәш шәйтанир раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. Эй иман килтергән бәндәләр ди. Үҙегеҙҙең кәсеп ҡылғандарығыҙҙың яҡшыһынан сарыф итегеҙ. Аллаһ өсөн, ягъни бисмилла тип Аллаһ ризалығы өсөн. Һәм дә шулай уҡ беҙ һеҙгә ерҙән нәмәләр һеҙҙең өсөн сығарып бирҙек, шуларҙан тейелгән. Ягъни кеше нимә үҫтереп тапты, тапҡанынан, уңыштарынан, уражайҙан инде ул мохтаждарға, фәҡирҙәргә бирергә тейеш. Кемдер әйтә, мин бит һуң үҙем үҫтерәм, үҙем эшләп үҫтерәм, ниңә мин ниндәйҙер бер эшләмәгән кешеләргә ул ғөшөр садаҡаны бирергә тейешлеменме ни һуң тигәндә. Эйе, беҙ бирергә тейешлебеҙ. Биргән кешеһен уйлап түгел, Аллаһ Тәғәләнең әмерен уйлап бирергә тейешлебеҙ. Аллаһ Тәғәлә ҡушты тип шуны, бисмилла тип Хоҙай ризалығы өсөн бирәбеҙ. Сөнки ана шул үҫтергән емештәрҙе кем һуң бирә һуң? Орлоғон, мәҫәлән. Шул шарттарын булдыра, елен, ҡояш, барыһы ла бит Хоҙайҙың биргән ниғмәте ул. Пәйғәмбәребеҙҙең күркәм хәдистәрендә килә, шундай ҡоролоҡ, күп осраҡта ҡоролоҡтың сәбәптәре тейелгән, ул зәкәт һәм дә ғөшөр садаҡаларҙың бирелмәү арҡылы тейелгән. Бирелмәү арҡылы. Һәм дә ғөшөр садаҡаны ниндәйҙәрҙән, ҡайһыларынан беҙ күпме бирергә тейешлебеҙ. Беренсенән, әгәр ҙә йәшелсә емеш ямғыр, тик ямғыр һыумағына һуғарылып үҫте ниһә, йә булһа, йылға һыуҙарынан һуғарылып үҫте ниһә. Мәҫәлән, ҡайһы бер ерҙәрҙә йылғаларҙы арыҡ итеп һуҙып, бит инде баҫыуҙарҙы һуғаралар, бит инде шулай итеп үҫтерәләр. Мәҫәлән, бәрәңге, картуф, һыуған, кишерҙәре, сүгелдөр тип әйтәйек, күп йәшелсәләрҙе шулай итеп үҫтерәләр, ямғыр һыуҙары менән инде. Мына шундай ысул менән үҫтерелгән емештәрҙән, йәшелсәләрҙән тип әйтәйек, йыйылып алынған уңыштың 10дан 1 өлөшө ул ғөшөр садаҡа итеп бирелергә тейеш. Мәҫәлән, 10 тоҡ һин бәрәңге алдың, бәрәңгәне 10 тоҡтың береһен беҙ ғөшөр итеп бирәбеҙ. Ни өсөн бәрәңге? Сөнки беҙҙең яҡтары күп осраҡтарҙа инде ул ямғыр һыу менән үҫә. Беҙ уға биҙрәләп
лейкалап ташып үстермәйбез. Һәм дә шулай ук ағас емештәренә, мәсәлән, алмалар, мәсәлән, карагат, малина дип әйтәйек. Шуларның да шулай ундан бер өлеше бирелергә тиеш ул моны. Бында кеше үзе өчен улуг файда ул. Тадарыны ул ысынында. Һәм дә инде ошында керә шулай ук бал. Кемдер менә умарта менән шөгыльләнәләр, моны яхшы белһендәр. Һыгылган балдың һыгып алган балдың ундан бер өлеше садака итеп бирелергә тиеш. Мәсәлән, һин 100 кило бал алдың икән, 100 килоның 10 килоһы ул фәкыйрьләрдәге. Вакытында бирелгән хуш садака ул яхшырак. Әгәр дә яшь емеште без үҙебез бидрәләп, һыу куеп үстердек, лейкалап ташып үстердек. Ул сакта инде бындай уңыштарның, ашлыктарның 20нән 1 өлеше бирелә. 20нән 1 өлеше. Менә үҙебез күз түгеп, һыу һибеп үстерһәк, әгәр дә инде 20нән 1 өлеше бирелергә тиеш. Мәсәлән, безнең осракта кыярдарга без көндә һыу һибәбез. Кайбер әйтә, нинде дуга укыр кирәк, мин бит дуга белмәйем. Укыган кешене табыр кирәк, әби-һәбиде табыр кирәк, белгән дуга белгән, укый белгән кешене таба алманым, шуңа бирә алмайым диләр. Юк, бында иң мөһиме кешенең нияте. Бисмилла дип Ходай ризалыгы өчен, бисмилла дип гушур итеп бирелә, ана шул тамам, шул дөрес буласак. Тыныс күңел менән шундай бирелә инде. Һәм дә кемдәргә бирелә? Бирелергә тиеш бүтән төрле мохтажларга. Ул фәкыйрьдәр, мәсәлән, ягъни байдар түгел, байдар булмаган, бай сафына кирмәгән кешеләр. Һәм дә шулай ук ятимдәр, мәдрәсәдә укыган шәкертләр, бүтән төрле шәкертләргә, мусафирдарга, дин юлында хезмәт иткән укытучыларга, мәсәлән, шулай ук ятимдәргә, я булһа, мәсәлән, кеше таба алманык бирелгә. Ниндәйдер шундай мәсәлән фондтар бар, благотворительный дигән ярдәм фондтары бар бит инде. Шуларга апарып бирелә, чөнки аларның списоктары бар, алар үзләре таратып бирәсәкләр инде. Шулай ук авылдарда, мәсәлән, хәзерге вакытта авылдарда мохтажлар күп. Пенсионердар, мәсәлән, кемдердер, мәсәлән, балаларын укыта, бурыстары күп. Шундай кешеләргә 100% менән тыныс күңел менән мөмкин бирергә, уверенно дип әйтәйек. Бында шул дөрес буласак инде. Шундай менә ул Аллаһ Тәгалә ысында аңлар кирәк, бул рәхмәте, Аллаһ Тәгалә рәхмәте. Шуны матур итеп үтәһәк, үзебезнең дә балыбызга бәрәкәт буласак, һәм дә инде иншааллах улуг савапка ирешербез. Элхамдулиллаһи раббил аламин ва салату ва саламу аля саййидил ва хабибина Мухаммад. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.